Pan ydyn ni'n ystyried rhifau sgwâr wedi ysgrifennu yn y ffurf indecs, mae yna ffaith bwysig dyn ni angen bod yn ymwybodol honno, sef y ffaith yma. Wrth ysgrifennu unrhyw rhif sgwâr yn y ffurf indecs, mae'r holl bwerau o hyd yn eilrifau. Mae gadewch chi ni ymchwilio fewn i hyn am ychydig efo'r cyfrifiannell fan hyn. Gadewch chi'n ystyried dydyn ni 18 i sgwario, sydd yn 324. Nawr y ffurf indecs ar gyfer 324 ydy 2 di sgwario lluosi 3/4, a dyn ni'n gweld yn fan hyn fod y pwerau 2 a 4 yn eilrifau. Mae hyn yn wir ar gyfer unrhyw rhif sgwâr. Dydyn ni 98 di sgwario, y ffurf indecs ar gyfer 98 di sgwario, di 2 di sgwario lluosi 7/4. Eto mae'r pwerau 2 a 4 yn eilrifau. A dim ots pa rhif sgwâr dwi'n geisio. Os dwi'n gofyn amdan y ffurf indecs ar gyfer y rhif sgwâr, dyn ni'n sylwi fod y pwerau wastad yn eilrifau. Ar y llaw arall, os dwi'n ystyried rhif sydd ddim yn rhif sgwâr, dydyn ni 108. Os dyn ni'n gofyn amdan y ffurf indecs ar gyfer 108, yna dyn ni'n gweld bod yna pwerau sydd yn odrifau. Yn fan hyn, mae'r pwer 3 yn odrif. Nawr, dyn ni'n gallu defnyddio y ffaith yma i helpu ni benderfynu os ydy rhifau yn rhifau sgwâr neu beidio. Er enghraifft, gadewch chi'n ystyried y ddau rhif 140 a 144. Nawr, i weithio allan os ydy hein yn rhifau sgwâr neu beidio, mae rhaid ni'n gyntaf ffeindio y ffurf indecs ar gyfer y ddau rhif. Felly, ar gyfer 144, mae hwnna'n 14 lluosi 10, mae 14 yn 2 lluosi 7, 2 a 7 rhif sgwâr, mae 10 yn 2 lluosi 5. Felly, fel lluoswm i ffactorau cysefin, mae 140 yn 2 lluosi 2 lluosi 5 lluosi 7. Yn y ffurf indecs, dyn ni'n gallu sgwennu o fel 2 di sgwario, lluosi 5 lluosi 7. Nawr mae hyn yn deud ni fod 140 ddim yn rhif sgwâr, oherwydd yn canolbwyntio ar y pwerau, mae 2 fan hyn yn eilrif, ond mae'r pwer fan hyn, wel oce, 5 ar ben y 1 does yna ddim pwer, ond mae 5 ar ben y 1 rhyw fath ar 5/1, rhyw fath as 7 ar ben y 1, rhyw fath ar 7/1. Mae'r pwerau felly yn odrifau. Dyn nhw ddim yn eilrifau, felly dydy 140 ddim yn rhif sgwâr. Ar y llaw arall, 144, sydd yn ni'n hollti hwn, mae o'n eilrif, mae o'n 2 lluosi hefo 72. Hanner 144 yn 72. Mae 72 wedyn yn 8 lluosi 9, so 8 yn 2 lluosi 4, so 4 yn 2 lluosi 2, a wedyn meddai 9 fan hyn yn 3 lluosi 3. Felly, fel lluoswm i ffactorau cysefin, byddai 144 yn 2 lluosi 2 lluosi 2 lluosi 2, a wedyn lluosi fo 3 lluosi fo 3 eto. Yn y ffurf indecs, bysa 144 yn 2 pwer 4 lluosi 3 di sgwario. Nawr, gan fod yr holl bwerau yma yn eilrifau, mae hyn yn deud ni fod 144 yn rhif sgwâr. Felly eto, dyn ni'n gallu defnyddio y ffaith yma i benderfynu os ydy'r rhifau arbennig o rhifau sgwâr neu beidio. Beth sydd yn bwysig ydy'r pwerau yn y ffurf indecs. Os dyn nhw gyd yn eilrifau, mae gennych chi rhif sgwâr. Os di un neu fwy ohonyn nhw'n odrif, yna ydy'r rhif nath chi gychwyn efo ddim yr rhif sgwâr. Defnyddiwch hyn rwan yn yr ymarfer yma. Ceisiwch benderfynu os ydy'r rhifau ar y sgrin yn rhifau sgwâr neu beidio. Ar ôl i chi gael cynnig arni hi, gwiriwch eich atebion efo rei cywir sydd wedi ymddangos erbyn nawr ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.